Kafé si memang ka salah, bak ma ikon jih salah. Ha, dari nek-nek ikon jih peugah masalah. Tanyoe ka ureuëng kafé. Malam nyoe. Ha, tanyoe na aneuk yatim inoe gampông na padum-padum droe, meupakat tajok keu aneuk yatim jih pih jeuet. Tapakat jok keu seumeujid pih jeuet, kadang na putra nyang jeuet tapeugöt. Ha, nyoe malam nyoe tanyoe bèk gadoh tapeugah po nyoe, peugah po jih salah. Kafé si memang ka salah, bak ma ikon jih salah. Ha, dari nek-nek ikon jih peugah masalah. Tanyoe ka ureuëng kafé. Tapi kafé nyan kadang-kadang jih puta filem laén sidroe. Artinya dia menyamar. Membagi-bagikan bantuan kepada orang yang membutuhkan. Lebih-lebih yang mereka pilih adalah orang Islam. Na göt akai kafé jak bi bantuan keu ureuëng Islam sampai ngon kiamat hana göt. Meunyo na ureuëng nyang hana geuteurimong, na meurumpok ngon lôn that treuk ngon tapeutupat. Hana göt bantuan kafé. Nyang peurtama hana teupat, hana teupeu pat icok. Ma nyang ka tacok bagi, ka tacok, tacok aju, tapi nyang bèk tapeugah kafé nyan göt. Sabab jih niet hana göt. Göt ngon hana göt bak niet. Allah Taala nyang leubeh teupeue, karena kafé nyan juga hamba Allah. Allah geupeutrang bak mata ureuëng iman, geupeugah bak geutanyoe nyang Islam, "Innalladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Jangan pernah kalian memberi nilai, sesungguhnya para kaum kafir, mereka itu berani membagikan harta mereka. Mereka patungan, imeurapé-rapé péng, icok péng nyan teuka meusapat, hana icok keudroe mandum, hana ipeuhabéh. Walaupun jih nyan kon iman, kon peurintah, tetapi na kaedah udeb jih. Icok péng nyan imé keunoe, imé keudeh. Ha, dengan bantuan dunia ipeugah, yang dikelola oleh UNICEF, WHO. Oleh nyan na lom putra, Bank Dunia, Bank IMF. Nyan inan péng kafé mandum. Hôi icok, icok bagi-bagi keu ureuëng nyang peureulèe. Nyang berani piléh di nanggroe Islam nyang gasien. Tujuan kan jak bantu Islam. Putra cit, yusadduna an sabilillah. Dia ingin menghancurkan agama Allah. Contoh, kalon keudroe. Watèe tsunami uroe nyan macam kafé trok keunoe bak geutanyoe. Imé bantuan nyoe, imé bantuan jih, ngon kapai diangkot bantuan keunoe bak Aceh. Meusigoe teungku, irehab seumeujid ngon ipeugöt gereja. Beres. Salah nyang tageupeugah lé Allah lam Quran. Kiban taneuk peusalah? Icok péng bantuan nyang iba, icok péng bantuan nyang iba, ibagi keu ureuëng nyang sedang dalam musibah. Göt, secara nyata göt. Göt nyang tangieng lé geutanyoe. Ilikot nyan, mereka membuat hiburan supaya ureuëng bèk teuingat geulé keu seumayang dengan alasan ureuëng teungoh trauma peureulèe le hiburan. Kon ipakat meuratéb, kon ipakat beuet Quran, ipeugöt hiasan. Ureuëng ngat tuwoe geuh keu Tuhan, ngat tuwoe geuh keu agama. Nyang keu nyan ya reuncana biet-biet. Oh, hana patéh hata lôn peugah, man Quran ho tamé. Yusadduna an sabilillah. Le that pula laén lom nunggu. Ipeugöt tempat pendidikan dan dia itu membuka keramaian. Ha, meusigoe ipeugöt nyoe, ipeugöt jih, peulaku nyoe, peulaku jih, ibuka rek nyoe, ibuka rek jih. Supaya ngat na perkumpulan-perkumpulan. Memang dalam teori awak psikolog lagèe nyan. Watèe ban-ban tsunami ureuëng yö geuh keu laôt, awaknyan dipeugöt panté beugöt, ipeugöt rekreasi bak-bak binéh panté, ipeulalè ureuëng itang nyan, bèk trauma dengan air laut. Cara nyang ipeulaku logika, tetapi hakikatnya tidak. Dudoe kon gabuek ureuëng Aceh keuh. Ka pakat trok panté uroe Jumat. Kan sampai trok keunoe u Sabang nyan masalah. Watèe phôn peugöt, watèe dudoe ka susah. Nyoe sampai ngon pajan lagèe nyoe. Nyang taneuk peugah teungku, kon kafé mantong na péng, geutanyoe na sikeubi péng lé Allah. Kafé nyan jih sabe keudroe-droe, hana goi, tapi untuk impoh geutanyoe impeugah. Geutanyoe juga na péng. Ci infak. Ha, mereka sudah mengumpulkan kekuatan untuk menghancurkan Islam. Geutanyoe sabe-sabe Islam pakon han tabela. Meunyoe reuncana geutanyoe taneuk lawan kafé, ku hana payah tamike pajan tamuprang, hana payah, ha. Sitalo geutanyoe. Kecuali geubantu lé Allah Taala secara mutlak, nyan baru meunang. Kiban cara talawan kafé, jibudé ubé-bé raya, geutanyoe reuncana muprang lagèe jameun lom ngon buloh. Kiban taneuk tau. Dan han samban keuadaan uroe nyoe ngon jameun. Ureuëng Aceh beuhe-beuhe memang. Dubna ukuran beuhe ngon tungang ureuëng Aceh, matotang ngon parang geupreh. Pernah pikir pura-pura aneh keunoe. Imé tang Beulanda ngon parang geupeucrok moto tang. Nyan meunyo itimbak lé hana geupike ho ipo geuh. Artinya beuhe. Uroe nyoe kon nyan lé masalah. Ci buka mata beu. Ha, nanggroe ka maju, ci pike ngon peue reuloh geutanyoe uroe nyoe. Maka ilôn bak malam nyoe, ureueng mé céléng pih kana ipat, na ci meujok-jok bacut-bacut sapo, nyoe péng nyoe ho tamé ngat tangieng malam nyoe na hi dakwah putan. Meunyoe andai kata dubnoe ramé ureueng seudeukah meurumpok 300 ribèe, berarti bèk neupeuduek dakwah lé tho ukeue, hana perubahan. Beuet tiep malam, kriet tiep malam barô.